Get him, get him, get him, get him. Get him. Inside, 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 inside. Hold him. Jesus, come here. Not now, not now. Babe, babe. Was it your car that was playing out that side? Yes, now that's just the new one that I bought. Oh, babe, you sharp. We come late now. Pop on the car. Now why they run? Abeg, comot for here, joor. Come, abeg. Even me bed for my this don comot, eh? I don't understand your logic. Which kind nonsense be this one? You report nonsense woman and they no send you. If you go put it outside, I should stone you like the mad. I dey craze. Which kind nonsense be Because of you now, we don dey homeless. Because of yourself. Hey, abeg. People wey suppose don use do something. Oh yeah, use am now. Shebi Bob dey your head. My body, I go buy this shoe, stone you now. I go. Guys. I say the craze. And then wetin dey happen now? Eh? Which kind gbege you don go involve yourself again this time? No be this leaking brain. I no know. Na this since I met him, as I dey go that job interview wey I tell you today. Na see am. Come dey beg me make I help am, make I hide am. Men dey pursue am up and down. Since then, they dey after me o. Never dey after you. This is serious o. So wetin make those men dey pursue this kind pikin now? Omo, na wetin I don ask am tire. Why I dey after you? Why I dey after you? The pikin no dey even answer me. I just tire. I just tire. Since that, I just dey run kiti kiti kiti. All my, I don run, all my body don fall. Young man, why those men dey pursue you now? Wetin happen? Talk to me now. What's going on? Why they dey pursue you? Na the problem wey I dey face be this. Since morning, I don dey ask am, why they dey after, why they dey after? The boy no dey answer me, he no dey talk. Only once that he talk throughout today. I no know whether na terminator he be. Never jam. See, if this boy no gree talk, you no go fit allow me dey here. Because I no fit allow person wey no fit talk, make just dey my house now. Because I no understand. Why you talk like that now? Na small pikin now. Ah, na small pikin now. No talk like that now. Where you wan make I go now? If you pursue, I don pursue me. See, wetin me I feel be say, for those men to dey pursue this boy, we no even know wetin happen. We no know whether he steal from them. Ah, Tobi. So as this pikin fine, cute, innocent. This pikin no go fit do that kind thing now. He no go fit run am. I don't trust him, Maggie. You shouldn't trust him too. Why would you say that now? What kind of nonsense is that? Ah, abeg, I no like am. Ada, Maggie, Hey. Sorry. Wetin dey happen now? Who you dey talk to? Wetin happen? Wetin I talk now wey make you dey para? No vex, no vex, no be you. Eh? I be dey solilo, solilo, solilo. Solilo wetin? Na me and you dey here dey talk. Who you? Wetin happen? No vex, no vex. I be just dey think, talk loud. Na talk, na I jam talk. Believe me, Maggie. Don't trust him. What is wrong with you now? I've known him for how many years? This is my boyfriend for how many years now? Why will you be saying that now? You don finish. Maggie. Abeg, get two by two. Maggie. Wetin dey happen? Are you alright? No vex, no vex. Abi you don close? I'm close, I'm close, I'm close. Afala, wetin get for house? Food dey, abeg, see me, I need change. I don dey wear this cloth since o. And if you get oversized, you carry give am, make you wear. See your shoe. No understand. Oya, enter house, enter kitchen, enter where, find food. Abeg, give me key to your master bedroom. Can't you want money for my boyfriend master bedroom? Oh, bedroom. Na so you dey take dey snatch person boyfriend o. Omo, I no dey carry this one play. This one me get o. Comot for, mo go inside. Stand up, I no trust this girl. If you, hey, how you dey look? If you dey look this side, I no trust am. You don put small thing for your head. Your blood too dey hot. Na all of us get am. Na family man. Babe, enter kitchen. I want to believe you guys brought me cookies. Jiggy Balls, give us 7 days, and I promise you in 7 days, we'll deliver the boy to you. Do you know what is at stake here? I repeat, Do you know what is at stake? Dicky boss, na Popo cause am o. Na Popo wan get the matter for us. If I don bring the boy here. If no be Baba God, by now all of us, we for don die. You are better off than bringing me this news. My dogs are hungry. If they bark louder than that, I have no option than to give them your testicles for food. I repeat myself again. I'm giving you 5 days to bring that boy here. Yes, boss. You have our word. Na wetin now? Eh? Why you dey do like this now? Allow me chop small beans. Wetin dey worry you? I be like iya cassava for eye. Which beans you wan chop? Maggie, eh, you know wetin I mean now. Allow me chop your kpomo. Let me see. Allow me chop your kpomo now. You no dey see small pikin here. Guy, you no fit knack. Which kind of small pikin? This child na your child so. Na your child. You know me now. It doesn't matter. But you no go fit. That small pikin na you. Ah, ah. I don't understand though. I sleep. I don't understand. I don't know whether na me you dey date, abi na this small boy you dey date. Because I don't know why you dey just give me excuse anyhow. Wetin dey happen now? Eh? Reduce your voice now. You go wake am up. Abi the boy dey mad? Shey he dey mad now because I no understand wetin I dey talk. Hey you! Hey! Get up, jare! Stand! Stand! Dey go parlor! Let's go! Comot for here! Huh? Which kind thing be this one? Get up! No, wetin dey worry you? Which one wey you wan go sleep for ground with pastor dem? No be small pikin, why you dey do like this now? Sleep. This na joke I dey joke. Come. Not now, not now. No, I think so. Bro, how far? You sabi this money? Wait, make I call you back, make I call you back. Show me, make I see. Wetin happen? Why you dey find the boy? The boy dey between 10 and 12. If you can get this boy for us, we go sort you. You sort me? No wahala. Wetin happen be say na my area be this. Na where I dey be this. So if you give me advance, then I fit try find am for you. But wetin go happen be say we go do am my own way because I get plans. Wash yourself. Wash o. not here. And where did she now go to now? She no even tell person. Apostle dey text me so. Hi, Apostle don run go im village. See wetin she put us now, now she don run. Make Tobi come lock im door, make we find our way. Since he no want us here. Chai. Where Tobi come dey now? We go just jam the door for him. Hi, babe. How are you? Hi, Tobi. How you dey now? You don vex comot. No good, no dey vex like that. Na wetin I dey always dey tell. So the fact still remains that you're my girlfriend, you're my woman. Na this just boy wan put asunder. Abeg, but it's fine, it's fine. Sit, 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 sit. Man, sit. This one wey dey dey nice. Ah, come on. No be this one wey be just dey vex for how many hours ago? But you guys need to eat food. No be lie, sha, we never chop since morning. Even say I dey vex, but you must chop. Oya, sit down, sit down, sit down, sit down, sit down. Abeg, sit down, make we chop join. Oya, you chop, you chop, you chop. Because of you, I never chop since they come here. Chop, chop. Eat, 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 eat. So babe, let me quickly buy this thing for you. I know you like juice. Thank you. So let me buy. Oya, eat, eat. See, make I eat, eat, I'm coming. If you no chop, hunger go wire you. Me, I go chop. Nothing go happen. If you no chop, hunger go show you shege. Know wetin be shege? Don't eat that. Smally, wetin dey worry you now? I dey hungry. I don't trust you, Maggie. If you no trust am, wetin come concern me now? Danger's coming, Maggie. Who's coming? I see danger.